Assam Assembly along kedamtang Matijong niphai ingkoi arni pen non kewangji niphai ingkoi ra pli arni an aphan winter session pangcheng pon bom tanglo. Assam Assembly along winter session kang nia jamek deng pon. Bangso kang ni pon winter session abaha kang ni ke pajur ponji lake Matijong acheklo non kewangji niphai ingkoi ra pli an pajur pon po. Puthot abirta kenang sot arjuik tha. Kedamtang durmia ni pen state assembly along winter session kang nia jamek pangcheng pon iklo. Winter session kang nia por ke pajut ponji lake Matijong acheklo non kewangji niphai ingkoi ra pli arni an pajut pon po. Session along kaddu kawe son krehinia puthak ke deng ponji abirta longpon. BJP के चारिया सरकार के ओंगदोंग निंकांग समकावे पेनांगाना son alam the rachari opposition atumpen jongpon. Hormu hortar ador ke pabad encounter asai ke claim pon asai pen ke chenglok ke tharle asai pen danglok penangana son athepi dengpon. Matijong niphai ingkoi pen ke cheng siani winter session ke pangcheng pon lake ada por phai sir kebra achidim apor pen si cheng pon lo. News Desk Report, Karbing Long Line.